Iesu Keriso le Alo o le Atua. Le mea sa lilo i le lalolagi mai anamua. Ua faailoa mai e le Agaga Paia. O le mea lilo lea sa natia ua faaalia. O Iesu Keriso le Alo o le Atua. Le mea sa lilo i le lalolagi mai anamua. Ua faailoa mai e le Agaga Paia. O le mea lilo lea sa natia ua faaalia. E ofo alofa ma faafeiloai atu i lenei taeao fou i le atunuu, faamalo le folau manuia. Tatou taunuu mai i le taeao o le aso Lulu, o le aso 16 o le masina o Iulai 2025. O le a amatalia le tautua a le siufofoga o le laumua. Ae alo mai loa le tatou sauniga-lotu o le a taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Fauatea Anatere Asau mai le Ekalesia Nasareta i Wainuiomata. Ia usi mai loa le faafofoga. Le agaga faaaloalo tele ou te faatalofa atu ai foi i lenei vaega o le taeao i lou maleifua mai Samoa. Malo lava le folau manuia, malo foi le onosai. E manatu ua taimi taua foi lenei o le tatou tapuaiga ma le mafutaga, ia tatou te faanonomanu ai i le Atua, aua foi le amataina o feau ma galuega o lenei lava aso. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua i le suafa mamalu o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ana ou le faatuatua ou te le iloa le agalelei o Ieova i le nuu o tagata ola, o ua ou faavaivai lava. Inā faatuatua atu ia iā Ieova, inā loto tele ia. E faamalosia foi e lou loto, inā faatuatua lava ia iā Ieova. Ke tatou tatalo. Le Atua mamana e, o e lava le matou tupu ma le matou alii, ua alafai mai foi lou nuu ma lou aiga, ma le au faatuatua i lenei taeao i fanuga lelei, o lou lava alofa lea ua faaalia mai ia i matou. Le agaga lena le matou valaau atu, se i afio maia lou Agaga Paia. Se i e faauu maia ni mea faigaluega, aemaise foi le Alii e le faalogologo a lau fanau, aua ai ne i o matou faalogologo, tau lava ina faalogologo, ae se i o matou lagonaina lou paipaia mai e auala i lou musumusuga. Matou tatalo lea ma le agaga faaaloalo, Iesu faaola o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Se o tatou vivii atu i le Atua i lona viiga ua saunia. O le tatou tusi filifilia o lenei taeao mo mai le tusi a le Aposetolo Paulo i le 2 Korinito lona mataupu e 4 fuaiupu e 7 faagata mai 18. Aposetolo 2 Korinito lona mataupu e 4 fuaiupu e 7 faagatau mai 18. Faafofoga maia i afioga a le tatou Alii. Aua ia te i matou lenei oa i ipu o mea, ina ia i le Atua le matuatele o le mana, ae le mai ia te i matou. Ua puapuagatia i matou i mea uma, ae le faaatuatuvaleina. Ua fememeai, ae le matuā fememeai. Ua sauaina, ae le tuulafoaina. Ua lafotuuina i lalo, ae le fano. O lo o tauave i le tino e le aunoa le fasiotia o le Alii o Iesu, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu i o matou. Auā o i matou nei o lo o ola, ua tuuina atu pea lava le oti ona o Iesu, ina ia faaalia foi le soifua o Iesu i o matou tino augavale. O lenei ua galue le oti i totonu ia te i matou, a o le ola i totonu ia te outou. O lo o ia te i matou lea lava loto faatuatua, pei ona tusia, ua ou faatuatua o le mea lea na ou tautala atu ai. O i matou foi ua matou faatuatua, o le mea lea ua matou tautala atu ai. Ua iloa i matou, o ia na toe faatu i le Alii o Iesu, e toe faatuina foi e ia i matou iā Iesu, ma tuuina atu i matou faatasi ma outou. Auā ona o outou o mea uma, ina ia faatele ai le viiga i le Atua, i le faafetai o le toatele ona o le alofa tunoa ua matuā tele. O le mea lea matou te lē faavaivai ai, aua e ui lava ina tauauina uma lo matou tagata i fafo, ua faafouina le i totonu i lea aso ma lea aso. Auā o lo matou puapuaga ma masagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa, e matuā silisili ese lava ma le faavavau. O matou manatunatu i mea ua vaaia, a o mea e lē vaaia, auā o mea ua vaaia e gata mai ia, a o mea e lē vaaia e faavavau, faavavau ia. Faamanuia mai le Atua mo le faitauina o na Afioga Paia mo i tatou i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. O le autū ou te manatu e faautū ai lenei faitau lenei taeao e maua ai se tatou faamalosiau faaleagaga, auā foi le tatou folauga o le savaliga lenei aso e faapea, ia, e te manumalo pea pe a e savali i le faatuatua, ae le o le tino mai o mea. E te manumalo pea pe a e savali i le faatuatua, ae le o le tino mai o mea. Alo lea foi e mafai foi ona faaupuina faapea, o le faatuatua e tupu i puapuaga. Le uiga o le faatuatua e mafai ona maua mai i lou savali lea i luitau po o puapuaga, ia po o a foi mea faigatā o le savaliga ma le olaga lenei tatou te i ai. O uiga e le aua nei o tatou manatunatu i nisi o taimi a mea o le a leai ni faafitauli o tatou olaga faakerisiano. A ua tatou faitauina manino ia le fetalai mai o le Atua e auala i ana Afioga Paia mo i tatou lenei taeao, e tatau ai ona tatou faamalolosi pea i le savaliga e pei ona i ai nei. E i se faaupuga faapea, tatou te le tutupu i lo tatou malosi, ae tatou te tutupu i mea tatou te vaivai ai. Lona uiga e le te le tupu pe a e malosi. La foi lea ua e malosi e leai la se mea e te manaomia ai. Ae o mea e te vaivai ai, o inā e mafai ona e tupu ai pe mafai ai ona atiae mai oe i ni mea e te le i malosi muamua ai. So a leai la mea vaivai, o le a le mafai foi ona maua mai se tupu i le tagata. Tupu lea faaleagaga. A le tigaina foi e leai se faamanuiaina. E taua tele mea ia o le tatou savaliga mo le tatou olaga. O le mea muamua tatou te vaavaai ai i i o le faamatalaina mai lea e le aposetolo o le maaleale gofie o tatou tagata. O le maaleale, we are fertile. Na o lo o faamatala mai ai le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 11. O lo o faatusa mai ai tatou me o le ipu o mea. It's just a clay pot. O le uiga o le ipu o mea o tatou masani i tulaga e pei ona i ai ia mea o ipu o mea e fau mai i le palapala ma faaaoga i ai lima. Ia e foliga mai ana o se ipu o mea lava e tūtū e a le tuua i ai ia ni vai, ia pe tuu ai foi mo tautaliga ma mea taua. Ae ua faatusa i ai tatou e faapena tatou ua pei o se ipu o mea, a paū la le ipu o mea ma tae, ona uma lea o lona aoga. Ua leai foi sona taua. Le maaleale lea o le soifuaga po o le olaga o le tagata lea ua faatusa mai ai e le aposetolo i tatou, ina ia o tatou loa ma mautinoa, leai e le o tatou ni tagata foi gage e le oo mai ai ni faafitauli faapea pe tumau foi lo tatou malosi. Leai e maaleale tatou. O lona uiga e le o se mea e le i fausia tatou ina ia faapea ona pei o nisi mea e silisili atu ona malolosi. A lea ua faatusa i tatou le faatauvaa o le ipu o mea. O lona uiga i ai le taimi e leaga ai, e paū foi pe tae foi, ia ona uma lava lea ua leai sona aoga taua. Ae le gata i lea o lo o faamatala mai foi le mea malolosi po o le ituaiga malosi lea e fetaiai ma i tatou i lea aso ma lea aso. Fai mai e puapuagatia ae le faaatuatuvaleina ai. Lea ua manino lelei Afioga Paia a le Atua e oo mai puapuagatia, ia ae le o se mea e atuatuvale ai le tagata ua i ai Keriso manumalo. Fai mai e fememeai, ae le matuā fememeai. E sauaina ae le tuulafoaiina. Fai mai ua lafo tuuina i lalo, ae le fano. Lona uiga e oo mai mea ia i lo tatou olaga. O ai lava le tagata po o le faifeau so o se tagata lava, aua ne i galo ia te oe e i ai lava taimi e oo mai ai luitau ia o le olaga. Tatou te ui i totonu o faafitauli lea. Tatou te i ai le taimi e fememeai ai, i ai le taimi e sauaina ai, i ai taimi e lafo tuuina ai tatou, ae aua ne i galo ia te i tatou, ia mau pea la tatou vaai e pei ona i ai le savali i le taeao lenei, ia tatou faatuatua pea i le Atua. Ma o ina i faafitauli ma luitau ia le olaga, o ina o le a tupu mai ai se faatuatua e sili atu lona malosi. E le mafai ona luluina lena faatuatua e nisi lava mea o le olaga. Aisea? Leaga e malosi le mea la sa ui mai ai. A tatou manatunatu e faapelepeleina o tatou olaga i nisi o taimi, ma ua tatou manatu e se tama'i mea lava faataiō, se tama'i mea lava ii, nai tama'i faamatalaga lava i nisi o taimi, solomuli gofie. E taia gofie lava le tele o tagata. Mafua mai, ona e le o faamasani, e le o ui i mea faigatā. O le ala foi lea e faigofie ai ona vaivai ma solomuli le ola taumafai ma le ola saili ma le finau, ona e le o manao tagata e olaola faigofie. Manao e ola lava aua lava ne i aafia lona tagata i ni mea e le tatau ona aafia ai. A o lea ua tatou faitauina e le alo, e le alo le oo mai o le fememeai ma le sauaina ma le lafotuina ma puapuaga ia te i tatou. A ua toe faamanatu mai ia te i tatou le tatou savaliga, e ao ai lava ona taula pea le tatou vaai i le Atua. O le mea lena e tatau ona taula ai le tatou faatuatua. O a mea e tatau ona taula ai le tatou faatuatua? Tatou vaavaai i mata o le faatuatua, o lo o i ai le manuia e matuā silisili ese ma le lava ma le faavavau. E le gata e lo o i ai le manuia ua tapena e le Atua, ae fai mai o mea e vaaia, o mea e le vaaia, o mea na e faavavau. Leaga afai e taula lo tatou vaai i mea ua tatou vaai ai i lea aso ma lea aso, e gata. Ma e i ai le taimi e te vaai atu ai e le atoatoa. E i ai foi le taimi e te vaai atu ai ua e le fiafia. Aisea? Leaga o mea e vaai ai o tatou mata. A ua galo ia te oe mata o le faatuatua, le taua o le savali o le tagata i le faatuatua, ae le o le tino mai o mea. Leaga e fita loa i ina lau savali i mea la e te vaaia, gata loa. Na e manatu lea itiiti le Atua. Na e manatu lea ua leai se isi faamoemoe i tua atu o mea o lo o e vaai ai. E le iloa foi po o le a sau vaai i mea o lo o lou siosiomaga. Ia po o tupe foi o lo o maua i ou lima i lea aso ma lea aso. Ae se e vaai talitonu ma e faatuatua i le Atua, ona e vaaia lea o manuia o le Atua ia te oe. Lea ua faasino mai ia te i tatou le taua o le taula'i o le tatou vaai. What we need to focus to. Tatou te le vaai i faafitauli. Leaga e vaai i faafitauli ua gata, ua gase, ua gata ai foi i lou ola fia taumafai. Solomuli gofie. Ae aua ne i galo ia e vaai atu i tua o faafitauli ma luitau, o lo o i ai mea silisili, le manuia e fai mai e matuā silisili lava ma e faavavau foi. Mea ia ua tapena e le Atua mo i tatou. Aua ai ne i gata gofie ma tatou gase gofie, pe a tatou vaaia loa ni mea ua faaletonu i le soifuaga nei ma le savaliga. E i ai se faaupuga matagofie faapea, tilotilo po o le vaai faaletagata e faiaina pe toilalo. Ae peitai, o le vaaiga i totonu e manuia ia Keriso Iesu. O uiga o le tatou vaai po o le tatou tilotilo faale-tagata, e faiaina lava pe afai o i ina e fua i ai lau vaai. Ae a e vaai i mata o le faatuatua, ona iloa lea o manuia ua tapena e le Atua mo i tatou. O le feau faamalosi lena mo i tatou i lenei aso. E te manumalo pea, pe a e savali i le faatuatua ae le o le tino mai o mea. A o lena foi, e te vaai e naunau ia, ia tapena mai lou faatuatua i puapuaga. Ae vaai lea o se faatuatua e matua malosi lava. O a lava mea e tutupu po o a lava luitau e oo mai ia te oe, ae te nofonofo lava ma e tumau i le Atua. O a foi mea e te alu atu i le Ekalesia vaai ai, e le fuaina i faafitauli lau ola tapuai. Leai e te vaai e mau pea lou talitonuga i le Atua. Aua e te fiu lava e sue se lotu e leai faafitauli. E tofu uma lava faafitauli i lea Ekalesia ma lea Ekalesia. A o le Ekalesia foi sa leai ni faafitauli, o le taimi lava e te lotu atu i ai, ua i ai foi faafitauli. Aisea? Leaga o oe ma au faafitauli pe afai tatou te le iloa ona savavali e tusa ma le valaau lea. Pe vaai pea, pe gata pea lau vaai i mea la e te vaai ai ae te le o vaai i tua atu, o lo o i ai manuia ua tapena e le Atua mo i tatou. O le feau faamalosi lea mo i tatou i lenei taeao. Alofagia e le Atua ia feau ma galuega o lenei aso, ia manuteleina fuafuaga uma ona o Iesu, se i o tatou tatalo. Lo matou Tama o le lagi, ia foi atu lava le viiga ia te oe. Faamalo faafetai i lenei taeao fou, e ui lava foi na malulu lenei atunuu Wellington nei i Niu Sila o lo o matou fainuu ai, ae peitai, ia o fesuiaiga uma o tau ma mea uma e mai lau afio lea. Ae faafetai ua ala fiafia le lau fanau, e i ai foi nisi ua ala mai le faanoanoa, ia o matou faalogo lenei taeao, aua ne i lafo tuina ai matou pe fememeai ai. I tua atu o mea matou te vaai ai, o i ina o lo o tapena ai, o lo o i ai le malama, o lo o i ai le masele, o lo o i ai au faamanuiaga mo i matou ua tapena. A ia tapenaina le tagata ia tumau pea lona ola faatuatua, ma le ola talitonu tusa lava o a mea e vaai ai ma oo mai i lo matou soifuaga nei. Le valaau lena, faafetai tele i lau tausiga, i au meaalofa faaleagaga, meaalofa i le tino, i so o se mea le Alii o tomai eseese, o le faaaogaina le Atua o ou tagata, ia ma mea o le siosiomaga ua e tapenaina mo i matou. Faafetai tele lava le Atua, e leai lava se mea o e tuulafoaiina ai i matou. Faamaualalo foi le Alii e, o a ni vaivaiga faletagata, o matou tagata i nisi o taimi. E i ai lava le taimi e puaoa ai le vaai ma le faatuatua, a peitai ia luitauina i matou, ia aua ne i o matou faavaivai ma solomuli gofie. Faamagalo lo matou vaivaiga faletagata. Faamagalo si o matou atunuu o Samoa, mai ona taitai, seia paia lava se ua aupito itiiti i le Alii e. Valaau le alausu i feau ma galuega, sea lava se mea le Alii o i ai lou atunuu, ia faapea ona i ai ou fofoga ma ou aao alofa, e tausia ai i matou, manatua pea nai a matou fanau i lea taeao ma lea taeao, i le ala usu atu le Alii e o matou, o matou tagata, i so o se mea le Alii o lo o matou i ai. Agalelei siufofoga o lau mua, ma ona polokalame faagasolo lenei taeao, alo agalelei le Alii Pule, ma le aufaigaluega, e i ai pea lau faaugamana mo i latou, ia aemaise le malosi, ia aua le tautuaina o lo matou atunuu. Le valaau lea, ia iu mea uma le Alii i lenei aso i lou viiga, tumau mai o manuia, lou filemu, ae le gata i lea o lou lava alofa tunoa, a o le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene ma amene. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga-lotu o le taeao nei, na taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Reverend Fauatea Anetereasau mai le Ekalesia Nasareta i Wainuiomata. Ia malo lava tapena, faafetai tele lava mo le tatou saunugalotu. Ia le tatalo lava le atunuu ia faamanuia atu ma agalelei atu i lau susuga, ia manuia tele lenei aso ma fuafuaga o le a feagai ai. Faafetai lava. Ua 24 minute ua tea le 7, faagasolo nei nisi o tatou pesepesega faaleagaga, ia tapena le tatou polokalame o le ata o le taeao i nai minute o i luma. O lau peselea o te molimau ai I mea lelei na ia fai Lea ua ou manuia ai Le gata i lou tagata.